Bonjour. Eh bien, aujourd'hui, je ne vais pas vous chanter de chansons, mais j'ai plutôt décidé de vous lire ou dire ou interpréter un texte en fait que j'ai entendu pour la première fois quand j'ai visionné un film français récemment qui s'appelle La tête en friche. C'est un film de Jean Becker sur un scénario de Jean Becker et de Jean-Loup Dabadie. Film sorti en 2010 et qui est lui-même une adaptation en fait d'un roman d'un auteur français de la région de Bordeaux, auteur très prolifique qui s'appelle Marie-Sabine Roger. Voilà, donc en fait c'est un texte que j'ai entendu qui est dit par un des deux acteurs qui porte véritablement ce film très très haut. Le premier acteur, c'est une actrice en fait, c'est Gisèle Casadesus, qui tient le rôle de Marguerite dans ce film. Et l'autre acteur, et non des moindres, c'est Gérard Depardieu. Voilà. Donc, c'est un film absolument magnifique, plein de tendresse, très poétique. Et à la fin de ce film, j'ai été bouleversée par le texte qui est dit par Gérard Depardieu. C'est un texte absolument formidable. Et donc, j'ai tenu finalement à le dire moi-même. Je n'ai d'autres prétentions que simplement le dire devant vous parce que j'aime la compagnie, l'agréable compagnie des jolis mots. Voilà. Donc, si vous me permettez, je vais vous réciter ou lire ou exprimer, je ne sais pas très bien comment vous dire ça, ce texte. Merci à vous. Et j'ai donc intitulé la vidéo Marguerite, puisque c'est en fait, comme je vous le disais, le rôle que tient Gisèle Casadesus dans ce film. Marguerite avec deux T. Voilà. C'est une rencontre pas ordinaire entre amour et tendresse. Elle n'avait pas d'autre adresse. Elle avait un nom de fleur. Elle vivait au milieu des mots. Des adjectifs tirés par les tifs, des verbes qui poussent comme des herbes. Il y en a qui passent en force. Elle est passée en douceur, de mon écorce à mon cœur. Dans les histoires d'amour, il n'y a pas toujours que de l'amour. Parfois, il n'y a même pas de je t'aime. Pourtant, on s'aime. C'est une rencontre pas ordinaire. Je l'ai trouvée par hasard sur un banc de mon square. Elle faisait pas trop d'écume, pas plus grosse qu'une colombe avec ses petites plumes. Elle était au milieu des mots, des noms communs comme moi. Elle m'a donné un livre, puis deux, des pages qui m'ont éclaté devant les yeux. Meurs pas maintenant, t'as le temps. Attends, c'est pas l'heure, ma petite fleur. Donne-moi encore un peu de toi. Donne-moi encore un peu de ta vie. Attends. Dans les histoires d'amour, il n'y a pas toujours que de l'amour. Parfois, il n'y a même pas de je t'aime. Pourtant, on s'aime. Voilà, merci à vous.